Àrẹ̀mú yín ló tún dé, ẹwà èdè ló ń ṣàn. Ṣé tẹ́ ẹ bá ń jà wá dàbí kó nítọ̀hún ó kú, tó fẹ́ rí mi ajá ẹ̀ láàtàn. Orò tá a fi mọ́mọ́ kò lè ṣaláì má parun. Báyìí là ń ṣe nílẹ̀ wa, àti àwọn àyípadà tí dàgbàsókè mú báṣà ti ṣe. Igi èyí ò dáa, tìyín tọ̀hún ò sunwọ̀n. Omijé ojú ń ṣàgbàrá, asúnkún sórí fìkún pamọ́. Ọwọ́ tí ń dunni ò yẹ ó gbé lábẹ́ aṣọ, ẹni ẹ̀gúngún lẹ́sẹ̀ láńkàlàńkà ní ṣe ta lábẹ́ lọ. Ṣùgbọ́n ẹni agbójúlé ò jojú aga, fọ̀rọ̀ sínú tútọ̀ funfun sóde. Oníkùn ló mọ̀ká, ìfigagbága jùlọ ò jẹ́ ní ó rọ́nà lọ. Bó bá tiẹ̀ dókè tán, ṣebí wọn náà yàkàbà kúrò. Igi dá ẹyẹ fò, ó kọjá odò kàfárá tó já. Àṣeyọrí ò ṣe dá nìkan ṣe, ìrọ̀mìrọ̀mì ojú odò onínú rẹ̀ wà nísàlẹ̀. Má lọ yàdéhùn o, tójú bá yẹjú kọ̀rọ̀ má ṣe yẹ. Iyì ọmọlúwàbí, bí wọ́n bá fi inú tán ẹ, jẹ́ kán fi ẹ́ yangàn. Wọ́n rán ẹ kó o pèsè àlùmọ́nì, òun ṣàmúlùmálà. Ó ṣe báṣubàṣu, àkàrà ìyẹ̀fun la rí tó ń fi kó wọn lómi ọbẹ̀ jẹ. Oníbọn rán ni níṣẹ́ ẹrú, kó fi tọ́ ọmọ jẹ. Ṣé ìwọ wá jẹrú, àbí wọ́n kó ẹ lẹ́rú? Èérún la rí tó kójúṣẹ́, bẹ́ẹ̀ ló sì lérí léka. Kí o tó dépò, ẹnu dùn júyọ̀. Àṣetán ó da ápọn, irú ìròhùnbòrùn làwọn adójútì ní. Ẹjẹ́ àdálẹ̀ kátúnṣà o, kátún lè wá tó, káwa náà lè yangàn láwùjọ àgbáyé. Ẹ ṣé púpọ̀, ká tó ríra láàárọ̀ ọ̀la. Ẹwà èdè ló ń ṣàn. Ó dàbọ̀.